rancak Saudi Arab tu. Capek dinyo. Di mana aku dijadian? Ya. Oi. Wah, aku dah caliak apo? Tu, tangkai jorat. Dari mana, Bang? Parak balakang tu cari iko. Untuak a tu? Untuak urang manciang. Manciangnyo pitih ndak ado gi diagiahnyo tu. Ko lah 2 hari ndak ka makan ko doh. Kan ndak ado manciang, ndak ado kana apo, dapek ikan, pulsa tu basambah. Ko siso salah bajual je pitih. Kureh indak, sagalo indak, kajo lalok sajo. Cari ge lah pitih ko, a nan ka dimasak ko, a nan ka dimakan. Iko lah manciang lah ko. Manciang kok lai dapek lo. Dapek, wah. Sarancak tangkai joran dia, wah. Apo isi lada pulang, isi lada ka rumah dah tu lah, muak den. Bakureh si Allah tu. Eh, lada lah. Muak den. Itu mana dek apa udah kau? Sai den laki model dah. Pai lada.